Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi naaiv ndau wuov, yie mbuo yiem njiec naaiv Merced huyện, Merced mungv naaiv, o, siouv gau, jorm gau mienh muoz. Mbuo yiem ganh norm dorngx se daaih hnangv yie mbuo naaiv jorm nyei fai, se daaih aengx gauh laangh deix naaiv fai daaih hnangv naaiv jorm nyei, beiv mbuo nyei naaiv jorm gau daaih, yietc hnoi daaih baeqv lengh baeqv lengh naaiv jorm gau lorqc, mv bieqc i norm hlaax daaih naaiv, nyei hnoi norm hlaax cietv hlaax yietc daaih hnangv nor jorm, bieqc naaiv betv hlaax yietc daaih hnangv nor jorm nyei, mv gaengh laangh mienh muoz. Ndau wuov, ih hnoi yie aengx da'nqaang daaih gorngv deix naaiv. Ndau wuov mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx gorngv nyei waac hnangv lorqc. Yie gorngv deix naaiv ndorm zinh nziouv hmuangx gorngv nyei waac bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Ih hnoi naaiv yie daaih naaiv gorngv naaiv, naaiv se janx nyei hnoi naaiv 8 hlaax saeng-6, 2024. Jiex naaiv daaih aqv se daaih muangx yie gorngv ga'naaiv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx gorngv nyei waac hnangv lorqc. Naaiv yie gorngv benx ndau wuov waac-meiv fai waac-beiv wuov. Naaiv se waac-meiv caux waac-beiv naaic daaih oix fih hnangv nyei orqc. Dongh mv deix waac naaiv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx gorngv naaiv, loz-hnoi ninh mbuo mienh naaic, gox deix baan mienh naaic, ninh mbuo maaih hnyouv naaic ninh mbuo mv nangc gorngv zaqc, mv nangc gorngv zien. Gorngv zien nyei lorqc, mv baac ninh mv nangc gorngv zaqc, ninh gorngv benx waac-meiv, waac-beiv wuov. Ih jaax hnoi nor, yaac mv haiz ndau wuov mienh gorngv nyungc waac. Loz-hnoi mienh nor nzengc haiz gorngv camv nyei. Oix gorngv deix hietv jienv naaiv bun mbuo naaiv mienh lunx mienh, ih jaax nyei mienh hiuv deix gorngv loz-hnoi mienh gorngv nyei waac-meiv waac-beiv naaic se hnangv haaix nor oc. Yie naaiv mingh se mbuo muangx yie gorngv deix naaiv daaih ndau wuov lomh nzoih gan jienv mingh muangx gaax oc. Da'yietv naaiv gorngv taux naaiv ninh gorngv 12 sai 12 yangh. 12 sai 12 yangh naaic se gorngv taux hnangv mbuo gorngv wuov mbuo hoqc duqv wuov 12 dauh fin-saeng, 12 dauh fin-saeng njaaux nyei jauv naaic ninh mv fih hnangv. Yietc dauh maaih yietc dauh cong-mengh, yietc dauh njaaux maaih yietc dauh nyei jauv mv fih hnangv. Naaiv ninh gorngv 12 sai 12 nyungc. Hnangv mbuo hoqc duqv 12 sai 12 dauh fin-saeng njaaux mv baac yietc dauh caux yietc dauh mv fih hnangv, hoqc duqv nzoih nor, mbuo yaac duqv ndau wuov aengx gauh hiuv deix, aengx gauh camv deix wuov nyungc eix leiz wuov hnangv nor. 12 sai 12 yangh naaic se yietc dauh maaih yietc dauh cong-mengh, yietc dauh maaih yietc dauh nyei mbienv mbeux, yietc dauh maaih yietc dauh nyei ndau wuov hiuv nyei jauv mv fih hnangv nyei naaic se hnangv nor. Aengx jiex mingh da'nyeic naaiv ndau wuov gorngv taux ndau wuov mienh gorngv, loz-hnoi haiz mienh gorngv m'zing liangv. M'zing liangv naaic se hnangv nor, daaih zuqc mienh lunx mienh dorng jienv jaa mv gaengh lauh, longc jienv doic mv gaengh lauh nor, ndau wuov ninh mbuo buatc ninh mbuo nyei auv fai naaiv mienh jaav-zeih auv caux ganh dauh gorngv waac, gorngv kuv waac, haaix nyungc waac yaac se zeiz haiz buatc caux dieh dauh gorngv nor, ninh mbuo maaih nzaeng-buang liuz ndau wuov m'zing liangv nor, haih mingh nzaeng jaax lo haaix, fai guaih laaic wuov dauh mingh gan wuov dauh, laaic dauh hienx wuov dauh nyei. M'sieqv dorn buatc m'jangc dorn, caux dieh dauh gorngv waac yaac laaic duqv ninh maaih hnyouv caux dauh. Dauh m'jangc dorn buatc m'sieqv dorn mingh caux dieh dauh gorngv waac, ninh aengx laaic duqv aengx maaih hnyouv caux wuov dauh nor. Mienh gorngv taux gorngv m'zing liangv nor, joux waac naaic ndortv zuqc hnangv nor. Oc, aengx jiex mingh ndau wuov da'faam naaiv liuz ndau wuov aengx gorngv taux ninh gorngv ndiangx-saeng zaah. Ndiangx-saeng zaah caux wuov ninh gorngv wuov diuh zo gaeng naaic, m'deix i kang naaic fih hnangv nyei. Ndiangx-saeng zaah caux diuh zo gaeng naaic aqv se hnangv nor. Beiv taux gorngv diuh zo gaeng naaic, beiv taux hnangv mienh wuov dorng jienv jaa longc jienv doic lauh aqv, camv hnyangx aqv yaac mv maaih fu'jueiv, mv maaih gu'nguaaz nor, ninh mbuo mingh hlorpv daaih nyei aqv. Mingh hlorpv wuov ga'hlen daaih aqv, benx ninh mbuo nyei fu'jueiv hlorpv daaih aqv, yaac dorh jienv fu'jueiv hlo daaih yaac hnamv ninh domh mienh, yaac gengh longx nyei tongx nimc hnamv domh mienh hnangv ninh mbuo ganh yungz daaih nyei buonc wuov nor. Wuov diuh zo gaeng naaic hnangv nor, beiv taux diuh zo gaeng, norm gaeng naaic ninh hnangv nor. Norm gaeng naaic mienh heuc diuh zo gaeng naaic ninh ndau wuov, ninh naaic ninh ganh naaic mv haih ndauc jaux, mv haih ndauc dorn. Ninh zoux norm bungh, zoux ziangx bungh daaih naaic nor, ninh mingh ndau wuov ndaix jienv mingh youh jienv ndau lomc mingh, buatc haaix ndau maaih gaengh junv yiem ndau ndiangx-normh gaengh junv naaic nor, ninh guaih ndaam norm hieh gaeng daaih taux daaih dapv jienv ninh nyei morng, dapv jienv ninh nyei naaic ndau wuov ninh nyei dorngx naaic liuz, ninh daaih zorqv nie wuotc jienv liuz ninh aqv, zorqv norm gaengh junv dapv jienv gu'nyuoz ninh naaic morng wuotc jienv, ninh yiem ga'nyiec qaqv heuc, heuc heuc douc nor, zien naaic Norm gaeng naaic yie gu'nyuoz naaic cuotv daaih naaic daaih benx ninh aqv, benx norm diuh zou gaeng aqv. Naaiv nor gorngv taux diuh zou gaeng naaic hnangv nor. Mv zeiz ninh ganh nyei cien fu'jueiv mv baac ninh hlorpv daaih mv baac aengx zungv aengx gauh longx ninh ganh nyei yaac maaih nyei wuov nyungc wuov eix leiz se hnangv nor. Ninh gorngv taux naaic wuov diuh zou gaeng fai ndiangx-saeng zaah naaic ninh se hnangv naaic nor oc mienh muoz. Aengx jiex mingh ndau wuov da'feix naaiv gorngv taux, gorngv ndau wuov mv dungx njaaux mbing faaux ndiangx, fai njaaux mbing faaux ndiangx. Naaic dongh joux waac naaic se beiv taux hnangv ih jaax hnoi fai loz-hnoi mbuo mangc, ih jaax hnoi lungh ndiev naaiv mbuo mangc nangx wuov orqc, buatc janx maaih deix naaic ninh dorh jienv ninh nyei auv mingh por ndih mingh ngaan lo haaix nziaauc, dorh ninh nyei auv mingh caux wuov dauh lamh mbong, caux wuov dauh cangx heix, dorh ninh auv caux wuov dauh cangx heix, dingh caux wuov dauh cangx heix mingh, cangx heix gau camv daaih nor, haiz ganh dauh nyei nziaaux naaic caux ninh nqox nyei mv fih hnangv nor, ninh za'gengh naaic mbienv hnyouv tiuv hnyouv daaih gan jienv dieh dauh za'gengh naaic mingh mv da'nqaang wuov. Naaic se gorngv taux mbuo mangc nangx orqc, mangc Janx-Kaeqv nangx wuov, maaih buatc hnangv nor, maaih hnangv nor nor, naaic se beiv taux naaic se ndortv zuqc norm dorngx gorngv, ndortv zuqc naaiv mbuo gorngv ndau wuov njaaux mbing faaux ndiangx wuov. Mbing naaic ninh haih faaux ndiangx ziangh hoc mbuo yiem haaix ninh yiem wuov, caux mbuo yiem wuov. Gorngv meih dorh ninh daaih faaux ndau ndiangx, mingh ndau bouh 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 douc ninh gauh kuotv nor, ninh za'gengh naaic hiuv duqv haih mingh daaih ninh faaux douc nor ninh biaux nyei, meih zorqv mv duqv ninh aqv. Naaic se beiv taux hnangv dauh mbing, mbuo gorngv naaic njaaux mbing faaux ndiangx naaic hnangv nor mienh muoz. Aengx jiex mingh da'hmz naaiv, ndau wuov da'luoqc naaiv ndau wuov gorngv taux ndau wuov juv butv laaix. Mv joux waac gorngv taux juv butv laaix naaiv nor se hnangv nor, juv naaic ninh butv laaix daaih ninh sin huv sin sietv naaic nor ninh bueix norm dorngx yaac haiz ndau wuov gaeng ngaatc ninh sietv, ninh laaic duqv gorngv norm dorngx naaic maaih gaeng. Ninh suiv jiex maengx norm dorngx mingh bueix wuov yaac haiz sin sietv, suiv gau daaih haaix ndau yaac suiv bueix nzengc aqv, yaac daaih mv haiz longx. Naaic se beiv taux hnangv nor mbuo gorngv juv butv laaix naaic hnangv naaic. Beiv taux hnangv seix zaangc lungh ndiev mienh naaiv maaih dauh baav mienh naaiv ninh mbuo suiv dorngx mv dingc wuov. Taux norm dorngx yiem norm dorngx aqv, yaac nqemh naaiv mv yaauc, norm dorngx mv yaauc, aengx suiv jiex norm mungv norm laangz. Yie yiem douc naaiv yaac mv yaauc, aengx suiv jiex maengx norm dorngx, yiem douc yaac mv yaauc, zoux gau daaih kungx hnangv nor suiv jienv suiv jienv dorngx mingh wuov naaic. Ninh se doix zuqc naaiv ndortv zuqc naaiv hnangv nor, mbuo hnangv juv butv laaix wuov. Yiem norm dorngx gaeng ngaatc daaih ninh haiz mv benx yiem kouv haic, ninh suiv jiex maengx norm dorngx, yaac haiz gaeng ngaatc fih hnangv nyei, naaiv kungx hnangv nor suiv jienv mingh wuov, eix leiz ndortv zuqc hnangv nor oc. Naaic se gorngv taux juv butv laaix hnangv naaic. Aengx jiex mingh da'cietv naaiv gorngv taux mbuoqc huv mv bun gorng dangx. Loz-hnoi mienh naaic ninh hnangv nor gorngv, ninh mbuo se gorngv maiv jienv orqc. Mbuoqc huv mv bun gorng dangx naaiv gorngv taux hnangv ndau wuov, mbuo dongh mbuo ndau wuov mienh muoz cien-ceqv fai juangc bungh cien haac bungh ceqv fai ninh mbuo nyei mienh muoz muoz-doic cien-ceqv mv baac jomc kouv, jomc zinh, jomc nyaanh, jomc kouv ga'naanh mv baac ninh mbuo hnamv doic nyei jauv naaic ninh mbuo mv guangc, ninh mbuo hnamv nyei, zuqc haaix dauh zoux hnyouv maaih hnyouv ninh yaac tengx taux dauh nyei. Liuz beiv taux hnangv naaiv mbuoqc huv mv bun gorng dangx. Lomh nzoih jomc zinh jomc nyaanh mv baac mbuo hnamv doic nyei, mv bun haaix dauh haih ndortv naanc jiex ndaangc wuov. Beiv taux hnangv nor, mbuoqc huv mv bun gorng dangx. Loz-hnoi mienh naaiv ninh mbuo gorngv waac maiv jienv gorngv daaih nangv nyei orqc. Hnangv nor, aengx jiex mingh wuov diuh ninh gorngv taux gorngv nqaeqv mbuonx mangc lungh maeng nor, da'betv naaiv. Nqaeqv mbuonx mangc lungh maeng naaic, mbuo zoux mv diuc jauv naaiv, mbuo hnamv jienv gorngv dieh hnoi maaih norm ziangh hoc mbuo haih duqv nyei, mv baac mbuo m'zing mangc mv buatc, mv baac mbuo hnyouv hnamv jienv gorngv haiz maaih hnoi fai haiz hnoi fai mbuo haih duqv nyei wuov nyungc wuov nor, ninh mbuo gorngv nqaeqv mbuonx mangc lungh maeng. Sueih jienv zoux aqv, m'zing mv buatc, mv baac sueih jienv zoux, mv baac maaih norm hnoi mbuo haih duqv nyei nor, wuov nyungc eix leiz wuov, ndortv zuqc naaiv mbuo gorngv nqaeqv mbuonx mangc lungh maeng naaiv se hnangv nor oc, mienh muoz. Aengx jiex mingh mangc naaiv, mienh gorngv ndau wuov saauh dorngh nzuih yangh meuz hnyouv naaic se daaih hnangv nor ndau wuov, ninh nzuih gorngv duqv longx gau, gorngv duqv yaauc gau, gorngv daaih maaih wuonh zaang wuonh uv, gengh gorngv duqv yaauc gau, mv baac ninh nyei hnyouv naaic mv hnangv naaic, ninh hnyouv naaic ganh nyungc nyei, mv doix naaic wuov. Saauh dorngh nzuih yangh meuz hnyouv, ninh hnyouv naaic ndau wuov cunv nyei, mv doix naaic nyei nyungc eix leiz wuov hnangv nor nyei. Liuz jiex daaih mbuo aengx mangc mv kang, ninh gorngv jienv nzuqc laic dapv jienv paiv. Nzuqc laic dapv jienv paiv naaic beiv taux hnangv dauh mienh ninh hoqc duqv ninh nyei cong-mengh, hoqc duqv ninh hoqc nyei jauv, haaix nyungc hoqc duqv guai gau, hoqc duqv haih gau, mv baac ninh siou jienv mv longc, dapv jienv paiv hnangv. Se gorngv ninh zorqv cuotv daaih longc nor, zoux hnyouv yaac duqv nyungc wuov, ninh haih nyei, mv baac ninh siou jienv wuov, Paaiv hnangv mv zorqv cuotv daaih longc wuov, ninh gorngv nzuqc laic dapv jienv paaiv naaic beiv taux hnangv meih haih nyei mv baac meih mv zorqv daaih longc, hietv jienv hnyouv hnangv wuov nyungc eix leiz wuov hnangv nor. Mv joux gorngv wuom nzang la'bieiv cuotv. Beiv taux lungh ndiev mienh naaiv, daaih zuqc, naaiv se gorngv beiv taux nor maah, beiv taux hnangv lungh ndiev mienh naaiv, daaih zuqc mv dauh mienh ninh zoux nyei jauv zoux nyei sic naaic, ninh maaih bingx jienv mv baac zuov dieh hnoi lauh loh, mingh wuov hingv lauh loh nor, ninh za'naaic mbiaangx yaangh cuotv daaih, haaix dauh yaac hiuv aqv. Naaic se beiv taux hnangv nor, wuom nzang la'bieiv cuotv naaic ninh se gorngv meiv gorngv beiv jienv hnangv ndau wuom naaic ninh njoqc nyei orqc. Mbuo mangc wuom ndoqv ninh mv buatc, ga'ndiev maaih hnyouv mbuo yaac mv hiuv. Zuov hitv deix lauh deix ni wuom yietv nzang deix, gu'nguaaic deix la'fapv deix wuom njoqc jiex mingh ga'ndiev la'bieiv nzorng nzorng haaix nyungc cuotv nzengc mbuo buatc nyei aqv. Hnangv nor mingh beiv taux naaic wuom nzang la'bieiv cuotv naaic se hnangv nor oc, hnangv dongh norm eix leiz aqv. Aengx naaiv aengx kang naaiv gorngv jaa-nyeic buoz-jaux. Jaa-nyeic buoz-jaux naaic beiv taux hnangv dauh baav sieqv dorn naaic nor meih ndau wuov yie gorngv aax hnyouv hnangv, ninh nguiz nguiz nyei nyiemv, gorngv aax hnyouv hnangv, ninh daaih ndau wuov biaiv daaix biaiv nyei hemx mienh la'haaix, nguiz nguiz nyei nyiemv nyungc eix leiz wuov. Naaic se gorngv beiv taux naaic jaa-nyeic buoz-jaux naaic se doix zuqc naaiv hnangv naaic hnangv oc mienh muoz. Naaic se gorngv taux hnangv nor, dauh baav sieqv dorn mbuo buatc ninh maaih deix naaic mv zic duqv hnangv wuov, mv baac ninh daaih waix tin waix dengc daaih njoh njoh njaih njaix nauc tin nauc dengc nyei deix baav sic hnangv, mv baac ninh daaih nauc duqv nduov hlo wuov, ndortv zuqc naaiv jaa-nyeic buoz-jaux mv norm mv kang naaiv. Ndau wuov yiem mbuoqc zorng, mv kang naaiv gorngv yiem mbuoqc zorng mbiutc njiec. Naaic se hec haic, beiv taux mbuo naaiv lungh ndiev seix zaangc haaix nyungc naaic hec jiex, duqv nyanc duqv hopv maiv gengh hec gau aqv. Naaiv yiem mbuoqc zorng naaic yietv mbiutc njiec hnangv nyei, yiem mbuoqc zorng naaiv yietv matc njiec nzuih hnangv nyei, leiz beiv taux hnangv naaic, mbuoqc zorng mbiutc njiec hnangv nor, hec haic nor wuov, ninh se daaih hnangv nor oc. Aengx mv kang naaiv ninh gorngv, benx naang mv ndaauv, benx doqc mv junh. Benx naang mv ndaauv, benx doqc mv junh naaic se hnangv daaih zuqc dauh baav mienh butv gau baengc fai ni, naang mv nangh daic mv daic ni, fai jomc kouv ga'naanh yiem duqv kouv haic fai ni, oix benx yaac mv benx, oix jomc yaac mv jomc wuov, gengh kouv haic wuov nor, ndortv zuqc mv kang naaic gorngv benx naang mv ndaauv, benx doqc mv junh. Naaic se ndortv zuqc hnangv nor, ndortv zuqc mv kang hnangv naaic. Liuz aengx gorngv, maaih joux ninh gorngv naaiv, oix ki aqv, ki luoqc ziepc ong, mv dungx ki buo hnoi nqorngv nzong. Naaic beiv taux hnangv mienh gorngv wuov, maaih deix mienh naaic ninh ki ndau wuov, buatc mienh gox mienh luoqc ziepc faam maengx aqv. Mienh gorngv hnyouv ki nor, dongh deix naaic ninh mv haih zoux hnyouv bun wuov lunx wuov deix. Se gorngv meih lunx nyei, meih ki ninh mbuo lunx wuov deix wuov, dongh hnyangx-jeiv i buo hnoi fai i buo hnyangx i buo hlaax ninh lunx deix naaic, mbuo mv haih ki duqv ninh mbuo, mv haih gorngv duqv ninh mbuo. Dieh hnoi mingh wuov hingv maaih norm ziangh hoc ninh zoux duqv benx mienh, ninh haih zoux cuotv banh zeic. Ninh mbuo beiv taux hnangv naaic gorngv, oix ki aqv, ki luoqc ziepc ong, mv dungx ki buo hnoi nqorngv nzong. Naaic gorngv hnangv nor oc. Naaic loz-hnoi mienh nyei waac-meiv waac-beiv ninh mbuo gorngv hnangv naaic, ninh gorngv bun mbuo muoz-doic muangx naaic, ninh gorngv naaic se hnangv nor. Aengx maaih ndau wuov camv nyei lorqc. Yie gorngv deix mbuoqc naaiv liuz, dieh hnoi maaih ziangh hoc nor, yie daaih aengx gorngv camv deix bun mbuo mienh muoz-doic muangx. Ih zanc mv nzunc nyei nor, yie gorngv nzengc njiec mbuoqc naaiv bun mbuo muoz-doic muangx. Dieh hnoi maaih ziangh hoc yie aengx gorngv camv nyei bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic muangx oc. Mbuo buatc liuz gorngv haiz oix muangx nyei nor, mbuo yaac comment nzaangc ga'ndiev mbuox yie aengx gorngv camv deix. Naaiv dieh hnoi maaih ziangh hoc yie aengx gorngv camv deix bun mbuo muoz-doic, mienh muoz-doic muangx oc. Ndau wuov laengz zingh mbuo mienh muoz-doic guangc gong guangc ziangh hoc bieqc daaih mangc yie naaiv oc, mangc yie naaiv norm clip. Yie ziux jiex nzengc mbuoqc naaiv, dieh hnoi mbuo daaih aengx maanc buangh jiex yiem ganh kang oc. Laengz zingh camv oc. Baengh orn oc.